Jadi silessureng, maelo si jokka-jokka Pallampe Uttu alias Arif bersama Haris Kreator. Jadi lagunya menuju adalah Macilakani narekko de nasitoto. Wah, iyaro silessureng. Janji-janjimu, aga mutaroi, magai natamulai, muewa sibulaneng, magai natamulai, muewa sibulaneng. Jadi, lettu siro elong-elong makaduana. Jadi, elong-elong makatigana nanti adalah berjudul Hitam. Ah, Hitam. Dibawakan oleh saya, tapi bukan saya menciptakan. Kalau yang mencipta itu adalah Haji Rhoma Irama kali ya, mungkin ya. Itu Sugiarto. Oh iya, yang bawa, yang bawa. Oh, iya, iya, iya. Nah, mungkin Haji Rhoma Irama yang cipta itu. Iya, iya. Jadi biar kita mengikut, menempel namanya. Ya, menempel. Oh, iya. Ya. Orangnya hitam, tetapi manis namanya, itulah saya. Hitam, kulitnya hitam, tetapi manis senyumnya, itulah pilihan saya. Mengapa sebabnya warna hitam aku suka? Tiga benda yang kupunya, banyak yang hitam warnanya. Mengapa sebabnya warna hitam aku suka? Tiga benda yang kupunya, banyak yang hitam warnanya. Hitam, orangnya hitam, tetapi yang senyum-senyumnya itulah manis namanya. Hitam, kulitnya hitam, tetapi yang manis senyumnya itulah pilihan saya. Entah mengapa sebabnya warna hitam aku suka. Jadi lettuni ro lagu-lagu makketiganya, selessureng nasaba lo jadi palampe makkokkoe aga omponi, jadi madampe-dampe selessureng. Ya, nah, nanti juga bisa berhenti jadi ompong. Ya, kalau diberi umur panjang pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih banyak.